Tuni date 26 August, nilai ni'n D. Phailin Christian Khanglai Pawl a kipat Bial Choir member te'n ka term uh kichai nung in Pathian kiang ah kipâk thugenna leh kithâkdawna haw nei kawm in, matam mual tam in ka va kihui thau a. Zia hi member khenkhatte hi Mister, zia hi nang kigen a le. Bass, ama part kha bass ahi chu. Zia tangval Elvis, tenor group a pang ahi. Ama hi Chinese guitarist Sunga Zung kha maw. Ahi chu. Chun zia tangval Linmuanthang tu, zia conductor pu ahi, zia assistant conductor tangval Thanglemlian ahi, zia tangval hi nungak Kikim, nungak mêlhoite hiu, a awng nalai ngen ngen ahiu. Zia tuni a ding ah ka an hun, ka meu tui tak mai hun piak tangval Mimin ahi. Zia ka an hunna lam uh voksa tawh alu ka kihun u. A nuam ma ma zing a, Pathian phat.